Ami to'o jam 10 kalan. Iha ne'e jam 10, fresku loos. Anin uitoan. So guys, agora ami atu bá sa'e ami-nia minibus, ami grupu ida-ne'e, ami bá hotu fatin ne'ebé naran Fira. Ema ida selu 12 pound, so ami na'in-rua no nian 24 euro. Amor. Ami-nia minibus mai ona. Ami na'in-neen ne'e bá hotu iha fatin naran Fira. Só ke hotel ketak-ketak. Bye. Bye. So, agora ami la'o tun ba hotel. Ami to'o hotel ona. So, ami la'o tama mai ona. So, ami na'in-rua nia kama mak ne'e. Iha mós AC, ne'e iha hamaran fuuk, hair dryer, espellu ne'e, hariis-fatin, hariis-fatin ne'e. Hello. Televizaun. Ho mós jeleira, jeleira ki'ik ida, iha Aqua rua, ho ami-nia sampanye. Sampanye ami hola tuur selebra dadi nia tinan. So, hotel ne'e ami hela kalan ida de'it, aban ami check out ona jam 11 ami check out. Kalan ida ami toba 100 kalan ida. Aban ami check out, ami bá toba fali iha hotel seluk bá to'o fila. Morning. So guys, ne'e jam 9 dadeer-saan, ami na'in-rua sai atu bá buka lai breakfast hodi han lai. I sekalian ami na'in-rua la'o ba resepsionis hodi husu atu aluga kareta hodi la'o hale'u sidade Santorini laran. Ami Ami rua bá husu ona iha resepsionis, maibé no nia UK driver license tenke ser selu antes iha post office para bele lori iha Santorini laran. I agora ami na'in-rua la'o sai ba liur hodi bá buka took rental oan sira-ne'e hodi bele aluga kareta. So, ami-nia hotel naran mak ne'e, Hotel Leta Santorini. Atu aluga motór mós la jadi, kareta mós la jadi. Tanba la selu license. Sira UK license tenke ser selu. So, agora ami la'o tun ba kraik hodi bá buka matabixu i sambil haree rental car hodi bele aluga tanba hotel la fó kareta hodi bele ami lori tanba UK driver license la selu. Breakfast. Ini? Iya, iya, iya. Ini otomatis. Kan jus be, fresh. Fresh jus. Ini sih. Ini nih, Rikan. Hah? Sudah mulai. Pão ini bagus. Ini cheese, tomato, mantolun, ini. Do you have a tuna sandwich? Tuna itu. Depois de hola matabixu, ami na'in-rua mai fali hotel, hodi tuur iha leten hodi han. So guys, finally rental car fó kareta ami bele aluga. Ami aluga ba loron rua de'it, hodi explore Santorini laran. Santorini Explore with Daddy. So, iha ne'e iha Fira laran, ami hela iha sidade ida naran Fira. Agora ami kareta la'o tun ba atu ba sidade ida naran Oia. So guys, agora ami na'in-rua, ami ohin foti motór boot ne'e roda haat. Istória kómiku ne'e. Só ke Daddy nunka pernah lori, entaun konfuzaun duké para ba safety nian, entaun ami change fali mind, ami lori fali kareta de'it. Ami aluga kareta para Daddy lori de'it kareta. Para fasil liu, tanba kareta motór roda haat ne'e, nia nunka uza, nia nunka lori, jadi komplikadu uitoan. Entaun ami troka tiha. Agora ami na'in-rua kareta atu ba Oia. Lapang ita to'o Oia. First time drive here. Santorini, Greece. Greece. Memang karu. Memang karu, kita toma light kan. Ema atu suri mak. Ha'u. So guys, ami to'o ona iha Oia. Agora ami la'o tun hodi buka parkir atu para kareta. Parkir ami hela tun hakarak. So guys, ami na'in-rua to'o ona iha, i agora para kareta atu tun ba buka parkir hodi ba selu, parkir machine hodi ba selu kareta. Maibé parkir ne'e free, hanesan imi rona ami na'in-rua ko'alia daudaun ne'e, parkir ne'e free. Selu ne'ebá ne'e. So guys, ida-ne'e mak igreja nia laran. Igreja ne'e igreja ortodoks nian. Igreja nia laran mak ne'e. Iha imajen mak ne'ebá ne'e. I ami na'in-rua la'o fali ba sorin hodi ba sunu lilin. Hanesan imi haree iha vídeo ne'e, ami na'in-rua foti lilin hodi sunu i reza tuir ita-nia fiar, klaru. So, Santorini furak demais, guys. Loron mós manas loos. I ami mós komesa hasai ami-nia foto. Husi ne'e ita hateke ba tasi furak demais. It's a mosaic with pictures. Sorin ne'ebá mak nakonu. Oi, ita bá parkir ne'ebá. So guys, agora ami na'in-rua fila ona atu bá fali check-in iha hotel ida orsida kalan ami toba bá ne'e. Hotel ida primeiru ami to'o mai, ami toba ne'e, ami check out tiha ona. I agora ami on the way bá fali fila atu bá check in tanba iha ne'e jam 12. So ami-nia oras check in besik ona. Ne'ebé ami na'in-rua bá fali fila atu bá check in hotel. So guys, ami to'o ona hotel ida, agora atu foti mala bá check in fali iha second hotel. So mai check in fali hotel seluk. So guys, ami-nia second hotel mak ne'e. So guys, hello. So iha ne'e jam 5 loraik. Ami foin fresku. Habis hotu, fresku loos. Agora ami atu kontinua la'o fali haree fatin seluk. Hah? Sá? Ah, sá. Lae, ida-ne'e oin ne'e. Yes. Bye. Bye. Ne'e oin taka kedas, rental car. La multa ida, darling. La multa ida. Ne'e ema nia rental nomor ne'e. Agora ami la'o fali mai ne'e, atu bá aterriza. Ami atu bá Perissa. Perissa bá Akrotiri mós be. 7 miles ne'e. Hah? 7 miles Akrotiri. Perissa também? Ah, Perissa be. Agora vamos Perissa não. Iya. Agora ami tun ba Perissa. Beach. Perissa. La hatene pronúnsia loos ka sala. It's okay. Perissa. So, ami to'o ona iha Perissa. Puta, foi lá. Parkir ne'e, matan na frente. So, ne'e tasi-ibun Perissa Beach. Ne'e Perissa Beach. Rai-henek metan. Tapi be minutu-minutu ne'e tun turista sira. Iya. Ne'ebá fila ona. So loraik sente lumayan tanba loro-matan be manas ka doho. Nah, amor, ita tuur tiha ne'ebá maka sei lori ró dada ne'e. Oh? So So perisa mak ne'e. Kasi. Aviaun lori ema mak ne'ebá. Ne'ebá ne'e. Terus ne'e Pasir Putih ne'e. Ne'e. Garçom boy. Thank you. Thank you. Celebrate birthday boy nia tinan. Happy birthday, Daddy. So guys, agora Daddy prepara loke hela xampanye tanba Daddy nia tinan ohin. Ami rua loke xampanye iha hotel. Hodi selebra Daddy nia birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Daddy. Happy birthday to you. Make a wish. Hope your wish come true. Yay! Happy birthday.